Shalom Manginang. Selamat hari Minggu madi hita saluna. Tabuka mapar minggota maride mahita sia buku ede 125 ayat sada 1 tolu. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do goar ito di perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Gok asini roha ni Jehovah do tanoon. Marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akka langit. Marolopolop mahamu. Ale akka partigor mangasahon Jehovah. Talup do marede akka naujur marroha. Haleluya. Martang yang maitang. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauliate dohami tuho, ala ditalon hodo dosa dot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disodangi hodo tanoman nami, asa marpakiriman namangolu hami, ala ni haheon mi, dang pola be mabiyar hami midah hamatean, ay hodo lunami, ruas mudo hami. Di pausat todo hami sian haholo mentu hati uron. Sian hamatean Tuhan uluan. Atong pargogoy mahami mamuji, dot mangoloy ho ari-ari, pasanga poko di bagasan haporsiaon na mangulu. Pay masahat hami tulabungmu.
Amin. Mari dihita. Patik ni debata di minggu ta sadarion ima sian pesalmen 32 ayat 10 sada. Marlas ni roha mahamu mida Jehova jala marulop-olop mahamu ale akka partigor jala marede masudehamu akka parsihohot marroha atong rak mangidugugu mahita tua dopan debata mangulahon patik nai. Ale tua mari dimaita. Oh
Tato poti madosatta tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na gudangido. Saya si maroham midasadok bangso nami. Sesa madusa nami saluhut na. Saya sungguh lima roha nami. Asamu roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si panggulu kami. Amin. Baga-baga taringot tuasan dosa. Para si roha jala pardingkan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha gudang. Dada dibahen tuhita hobar tu akka dosata. Jaladang dibalosot tuhita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka na makabiari bana. Hasangapon ma di debatan na dikijang. Amen. Mari dihita. Epistel di Mingguta sadarion dienet sian Lukas sada ayat 46 155 marsika soring mahita majahon. Gabe di doksi Maria ma dipatibul rohaku do Tuhani. Ai ditatap do haetehon ni naposonaon. Parhatuau ma au olat nion mar sudut-sudut. Ai mar sudut-sudut do asini rohana mida akka na makabiari bana. Akan nagugui di paijur do sian habangsa nasida di babakit do akan namet-met. Di painu-inu do Israel na posonai marningot asini rohanai dia 55 rapita. Manginguton pagkabagalan na tuwa kaupukta. Ido sahatna
martua maakan na tumangyon hatan di bata, jalan na upiopsa. Amin. Mari dihita. Taha tidakkom maha porsiatai songon hina tidakkon idongata sadok di portibion rap mahitamat dok. Au porsea kuba ido ama parguguna suatu dosan langit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasisa. Iman itu bonis si Maria naga begabe siatot di porbadia. Adorang soal buan Hiro Tuhata di Paumus nama naik ke suku Tabigema lagu pujian sian korina Kamis. Manang api pangunjunan unang marsalatan. Manang api la dua ya. Manang api pangunjunan tumbuh dan
Tabigi matiting mingguta sadarion. Shalom. Tabagima titing namasa di minggu tesadarion minggu 10 April 2026. Namperjulu guarni minggu sadarion ima misericordias domini dohot topik minggu marlas niroha di bagasan Jahoba. Napaduahon namaragam sada ruas nataba mamuk kasadarion minggu 10 April 2026 gabe ruas ni huriata ma keluarga amang Kevin Martua Manulang inang Fania Dikna Anggita Sinaga nasida rosian HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati Distrik Walu DKI Jakarta alamat Ayudia Garden Tolu nomor Tolu Sian Wik 10 Energi Sadawalu 5 2 Sakramen Padidion Nabadia di hari Minggu 26 April 2026 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tuaka yanakon ni Huriata di Parmingguon pukul 10 sadawip pinangido ma tuaka natoras nanaing mabuod dakdanak terdidi asa pasahato data ni dakdanak huhut mabuan surat hatorangan sian situawik dohot buku keluarga jamaat khusus tuaka na mabuan dakdanak buha baju manang anak pertama dibuat ma fotokopi akte pasu-pasu pabagason manang akte pernikahan merguru terdidi di Patupa Huriata di hari Rabu tanggal 22 April 2026 pukul 10.05 WIB maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. Tolu pendaftaran sidi khusus di Patupa Huriata do marguru maka tidak kona porseaun khusus turuas naung marumur 21 tahun tugijang pendaftaran memuka tanggal 10 Tolu sahat 2 Mei 2026 maringanan di kantor Huria Marsiajar mulai tanggal 2 Mei 2026 masuk pukul 10 pitu WIB opat jadwal kegiatan katehisasi sidi hobartu kalender kegiatan katehisasi sidi tahun ajaran 2025-2026 di Patupado A ujian tertulis Sabtu 25 April 2026 mulai pukul 10.06 WIB di gedung sekolah minggu lantai 2 B retreat dohot bina iman Jumat sahatu Sabtu tanggal 1 tanggal 2 Mei 2026 C ujian lisan didampingi orang tua Sabtu sia Mei 2026 mulai pukul 10.04 WIB D gladi bersih Minggu 10 Mei 2026 mulai pukul 10.30 WIB. E. Peneguhan sidi Kamis tanggal 14 Mei 2026 di Parmingguan Pesta Parningotan Ari Hana naik ni Tuhan Yesus Kristus masuk pukul sia WIB. 5 pabagason titing na parjulu dohot na paduahon naing majalo pasu-pasu pabagason ma Isa Putra Abarita anak ni amang maridup Abarita tubuh ni inang resmina hutapea sian wik 30 ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Distrik 21 Banten dohot oranna Santa Maria Haloho boru ni amang Effendi Haloho tubuh ni inang Tiona Sinabela ruas GKPS Marihat Resort Siatar Sada partupulun di Patupa di hari Sabtu 10 April 2026 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuot di Patupa di hari Sabtu 25 April 2026 di GKPS Marihat Resort Siatar Sada masuk pukul 8 WIB. Onom masohot sian harwason. Mamuk kasadarion Minggu 10 April 2026. Dang ruas ni huriat tabe
Dewi Oktaviani Sibarane sian wik 30 energi 007 sada. Pitu pertukaran Parjamita HKBP Distrik 20 sada Banten. Sadario Minggu 10 sia April 2026 dipatupado pertukaran Parjamita HKBP Distrik 20 sada Banten. Nama kubasi di HKBP Tangerang Kota Ima. Sada pukul 6 WIB Pendeta Surya Somedi Napitupulu Sarjana Teologi sian HKBP Serang. 2 pukul 8 WIB Pendeta Yanti Kristina Simarmata Sarjana Teologi sian HKBP Maranatha Cilegon Resort Serang. 3 pukul 10 sada WIB Pendeta Dr. John Kristo Naibaho sian HKBP Rogate Sepatan. 4 pukul 10 WIB Pendeta Martin Goldman Pakpahan Magister Sain sian HKBP Kota Bume. Pangula Naguktiki sian HKBP Tangerang Kota Makubasi sada pukul 6 WIB Bibel Frober Taulihu Tauruk Makubasi di HKBP Citra Raya. 2 pukul 7.30 WIB Pendeta Herta Evalina Manik Sarjana Teologi Makubasi di HKBP Kutajaya. 3 pukul 10 WIB Pendeta Herta Evalina Manik Sarjana Teologi Makubasi di HKBP Perumnas Tangerang. 4 pukul sia WIB Pendeta Sihol Marito Simamora Sarjana Sain Teologi Makubasi di HKBP Gading Serpong. 5 pukul 7.30 WIB Pendeta Sardono Siburian Sarjana Teologi Makubasi di HKBP Lipo Karawaci. 6 pukul 10 WIB Pendeta Sardono Siburian Sarjana Teologi Makubasi di HKBP Lipo Karawaci. 7 pukul 10 WIB Pendeta Sabar Maringan Manulang Sarjana Pendidikan Makubasi di HKBP Letare. Saya tuhat nama masu-masu Pakubasion Nasida. 8 pelantikan pengurus seksi dohot punguan kategorial periode tahun 2026 sahat 2020 lalu. Di hari Minggu 3 Mei 2026 dipatupado pelantikan pengurus seksi dohot punguan kategorial periode tahun 2026 sahat 2020 lalu di Parmingguan pukul 8 WIB. Sia perubahan jadwal Parmingguan. Hobar tu kegiatan pesta puncak Parheon Sekolah Minggu di hari Minggu tanggal 3 Mei 2026. Jadwal Parmingguan pukul 10 sada WIB di Pahobar gawe pukul 10 WIB. 10 sumbangan sepeda motor. Hari Jumat 10 April 2026 nunga di Jalo Huriat tasada unit motor Honda Beat sian 5 keluarga. 5 keluarga Mang Lebiner Sinaga Inang Lamria Boru Manurung. Keluarga Insinyur Rawat Panghutan Gultom MSI Inang Rika Boru Sinaga. Keluarga Mang Situ Anton Marhara Ruji Hutagaol Inang Teti Arianti Boru Manurung. Keluarga Amang Marsius Hisardongan Simangunsong Inang Kristina Boruna Pitupulu dohot keluarga Amang Raja Junjungan Tapubolon Inang Situa Novelina Sorida Boru Pakpahan. Parhalado dohot ruas ni Huria Pasahaton Mauleate jala di pasu-pasu de Batama keluarga na Pasahaton. 10 sada konser menyambut perayaan 165 tahun HKBP. Hobar tulang tahun 165 tahun HKBP di hari Minggu tanggal 7 Mei 2026 di Patupado konser road to 165 tahun maringanan di Gor Nambojaya Sport Center Tangerang mulai pukul 10 siang WIB. Dimeriahkan oleh Mersada Band, Jun Munte, Jen Manurung, Jonar Situmorang, Simbolon Sister dohot Simbolon Band. Dia keruas naneng madohoti konser
tatu hormat tiket marhite situa wik dohot argana A kategori hula-hula manang VVIP Rp1.150.000. B kategori tulang manang VIP sada argana Rp465.000. C kategori boru VIP 2 argana Rp265.000. D kategori suhut manang di tribun argana Rp165.000. Napatuluhon koinonia manang pelayanan persekutuan sada seksi sekolah minggu. A. Pesta puncak perayaan sekolah minggu dipatupa di hari Minggu 3 Mei 2026 di permingguan pukul 10 WIB. Kegiatan na dipatupa ima ibadah, penampilan kelas, makan bersama, manortor, dohot pembagian hadiah. B. Hobartu kegiatan tahun transformasi distrik 21 Banten dipatupa do perlombaan tu anak sekolah minggu. Ima menghafal ayat Alkitab, martuba, dohot vokal grup. Kegiatan itu dipatupa di hari Rabu 27 Mei 2026. Maringanan di HKBP Kutajaya. 2. Basar remaja dohot Naposo Bulung. Sadarion Minggu 10 April 2026 dipatupa remaja dohot Naposo Bulung ni huriat tado. Basar lau manupahia perluan dana pareheon remaja dohot Naposo Bulung. Dipatupa di pelataran parkir. Retaja lalas marohatta manupahi basar remaja dohot Naposo Bulung ta. Tolu retreat punguan Amahuria di hari Sabtu 1 Minggu 25-26 April 2026 di Patupa punguan Amahuria retreat niuluhon nyamang Pendeta Sardono Siburian Sarjana Teologi maringanan di Villa Limbong Sentul Bogor sian soposaroha borhat pukul 7 WIB. Napopaton diakonia manang pelayanan kasih sada ucapan selamat dan 2 full timer palharado dohot sudi ruas pasahaton. A. Selamat ulang tahun Ariatu Tubu tu 100 salak ruas dohot selamat ulang tahun Pardonga Saripeon tu 14 keluarga. Hatani de batamat dok sai delehon matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakapme pasal men 20 ayat 5. B. Tusode ruas namar sahid sedelo tuhatta magogo dohot hai pason hana tu hatani tuhatta madok sai homa pamalu mau ale Jehovah asatung malum huhilala sai homa mangurupiau asatung dapotan pangurupio nau ai hodo puji-pujiokku. Jeremia 17 ayat 14. Songoni matiting di minggu tesaderion dia katiting naso jinahahon waeng tajahama di buku acara digital nang sahat tu grup di Wikta Ganup muladong aka nahurang takas di panurat tonon dohot di pajahaon ni titingon tapatakas ma tu parhalado di Wikta B manang tu sekretariat ni huriat di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tuhata mapak kubasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas lau patupahon akaulon na denggan di huria bain sangap di goar ni tuhata. Horas. Tabegema lagu pujian Korama.
Maride mahita sia buku D nomor 132 ya sada do tudutna huhut papungupilian sada A sada B dohot 2.
Dameni debata na sumurung sian salu naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikirata, ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hita sude. Damang, dainang, akadongan, naposobulung remaja, sude matahe na pungudison, au Pandita John Cristo Naibaho, inata boru sibarani, alay dang sibarani nang ditiktik konakin nate, dang, nasing do. Lison do nuaing rap dohot tolu danak nang pinasahat ni Tuhani dihami. Au nuaing marhobas di HKBP Rogate Sepatan. Tanda hamudo. Adong nahya mambigi gorni huriyai. Pahupumuna do huriyai. Ido kan? Pagarani kuta bumi do. Kuta bumi manjai sian. Sianon do kan? Ido. Pahupumuna do. Sasahali berek kamu. Di desa Kedaung. Jadi ada desa Kedaung kecil di pinggiran Sepatan itu, di Sima HKBP Rogate Sepatan, Pagaran Kutabumi. Bulan Mei nanti, bulan depan, Gokma satahun hami marhobas disi, sebelumnya di kantor pusat HKBP. Damang dainang lasroha boy pajupang hita di HKBP Tangerang Kotawan. Ngahe auna jolo ro sahali tuson menghadiri sebuah pemberkatan pernikahan. Huingot na jului jala idu na terngiang-ngiang bentuk ni gerejai hire-hire munawad do. Ado guarnion. Gorden yang besar-besar ini. Aku membayangkan, ku ingat gerejanya itu banyak gorden besar-besar pikirku. Belga-belga kan. Mulu dijualon sada. Ngabu itu keramik nih gereja nami di HKBP Rogate Sepatan on narakku. Ido. Jadi lasroha pajupang dot hamu amang inang HKBP Tangerang Kota, tulang punggung nih distrik Banten, itu kan? Holan guarmuna do bigi-bigi hami di Banten on. Mula dong pedia Tangerang Kota. Jadi lasroha pajupang dot hamu sude macai di gohi lasni roha dotong hamu di parmingguanon. Jadi majo perkenalan sian hami Pendeta John Cristo Naibaho boima dung sidung parmingguan kita makata hatai muse di luar ni garejaon. Jadi sahalinai horas madi hita sude. Turpuk jamita di Minggutta Misericordias Domini. Tarsurak mai di buku ni panurirang Habakuk Bindu tolu ayat 10 satu ayat 10 sia. Hujaha homa paihut-ihut hamuma di bagasan rohamu nabi. Di ida akka doloki maho gaberayon mangalatap maaek nasumar. Di pangiar lung suarana dopak gijang, di paherbang tanganna. Mataniari dohot bulan, togang di hajongjonganna, di bahen sondang ni sumbiam. Akana pasebut di bahen parsiksak ni akka hujurmu. Dilakai hodo tanoi di bagasan rimasmu, di bagasan parpiar ni murukmu, dilutak ho akka bangso parbegu. Nunga borhat ho mambaen hatuaon ni bangsom, mambaen hatuaon ni na miniahami. Dirosai hodo uluni sian jabuni parjahat. Dipatedek hodo ojahan sahat ro dirukung.
Ditulang hodo marhite-hite giringan nasadiri uluni partogina. Aka na dorong-dorong songon haba-haba paserak au. Aka na marulup-ulup songon nalao mangaton halak na dangol di sihabunian. Di bolus hodo lauti marhite sian akka hodam. Ditondong hodo galubang ni torop akka aek magodang na gucang. Nunga hubege baritana. Jadi dibaling do butuh hakku. Aka hitir bibirhu dibahen suarai. Rodo tahe habusuhon tu bagasan holi-holiku. Jala mardugu uluni tottu. Asa hupa hohom au diari hagogotan. Molo martahop dopak bangsoi na mangarupa na sida. Aidang martumbur di si hau atajau. Jaladang marparbue akahau anggur. Labag do bungani hau jetun. Jaladang dapot si panganon sian akka hauma. Rasip do aka biru-biru sian balian. Jaladang adong be jonggi di bagasan bara. Alai anggoau. Marulup-ulup maau di bagasan Jahoba. Jala Maria ia au mida debata ni hatuauku. Jahoba tuhakido hagogookku. Jala dibayan ibana do patu tudoson ursatini. Jala toguon na doau dumege akka dolok-dolokku. Ima dipande ende mardongan parhinaloan. Songoni ma saat na amang inang di bagasan Kristus Yesus. Amang inang oma minggu paduahon dung Paska. Diguari ma mingguon misericordias domini gok asini rohani debata do tanoon. Bumi penuh dengan kasih setia Tuhan. Dikutip maisian Mazmur manang Pesalmen 35 ayat 5. Ikon sian kacamata Paskah do idaota turpukon. Asaboy lam takas lam atus taida sian kacamata Paskah lapatan ni gowarni minggut taon. Marite-hite hamamate dohot haheheo ni Kristusido gabegok asini rohani debata di sandok tanoon. Tarbaik kita marlas ni roha di bagasan Tuhani jaladang holan jolma kosmis portibion marlas ni roha alani hamatean ni Kristus dohot haheheonna. Idumbay na didoko si Paulus, kalau Kristus tidak bangkit sia-sialah imanmu, sia-sialah pemberitaan kami. Alai hehe do ibana gok asini rohani debata di sandok tanoon. Buku ni Habakukon namang inang molo tajaha olan tulu pasal do boy madijaha muanon di jabutta masing-masing. Macai godang membaritahon taringot tu keutuhan ni kosmis. Jala boy idau tadisi sangat detil do Habakuk mencatat nama-nama binatang, unsur-unsur yang ada di alam semesta ini, tanah, air, laut, danau. Habakuk mencatat semuanya di hanya 3 pasal. Holan tolu pasal, tolu bab na adong di buku ni panurirang Habakuki. Ala suku-suku nuaing dunggok asini rohani Jahoba di tanoon namang inang akadongan sude. Apakah artinya semua akan baik-baik saja? Apakah semua artinya akan lancar-lancar saja? Dung hehe ibana jalagok asini rohani debata di tanoon. Marlapata doi sudenai lancar dengan daong. Dung hehe ibana adong dope hapur suhon. Adong. Oma naneng taida sian panurirang Habakuk sadarion.
Adong sada naneng taida macetakas, toluma naneng gabe, ojahan ni jamita, odola ni jamita, si buanon na mulak sian bagas joronaon, na parjolo, om maneng taida, na paling rikot sian turput tahun. Ima hapor seaon sekalipun. Daku boto bahasa Batak na amang sida butar. Ado bahasa Batak ni sekalipun. Na tape itu. Boido na tape. Alai hapor seaon na tape. Hapor seaon na sekalipun. Ida hamu majo turput tahun ima di ayat 10 pitui amang inang. In spite of ira-ira songonima. Hapor seaon na sekalipun di bahasa Batak dang pola tarida di bibeltai dang pola tarida alai molo di bahasa Indonesia au kebetulan mamboan bahasa Indonesia TB2 terjemahan baru 2 doh di bahasa aslina takas do tarida di si sekalipun ida hamuma di ayat 10 pitu kawan-kawan yang bawa Alkitab boy idaot muna di ayat 10 pitui. Sekalipun pohon ara tidak berbunga, pohon anggur tidak berbuah, dan hasil pohon zaitun mengecewakan. Sekalipun ladang-ladang tidak menghasilkan bahan makanan, kambing domba terhalau dari kurungan, dan tidak ada lembu dalam kandang. Aku akan bersukacita di dalam Tuhan, bersorak-sorai di dalam penyelamatku. Hapor seaon sekalipun, ima hapor seaon na radikal, na mengakar di bagasan Tuhani. Godang halak Kristen, semoga ma dangadong di HKBP Tangerang Kotaon. Godang do halak Kristen mar hapor seaon karena, because of, mulu sekalipun in spite of. Godang do halak Kristen mar hapor seaon karena. Transaksional tu debata. Porsea ibana lam toguha porseaona ala dapotan pasu-pasu ibana karena. Lam toguha porseaona marulop-olop tondina tutuhani ala naik jabatan promosi ibana. Ala sukses gelengna laku tiga-tigana berkembang usahana. Hapor seaon na biasa doi, dang salah nian. Alai hapor seaon na biasa doi. Sudedo boy mangulahoni, itu kan? Molo dapotan o pasu-pasu godang, promosi dan lain sebagainya. Dungi marlup-olup au, pantas doi. Pantas. Ada yang hebat di situ amang inang? Danga dong. Biasa doi, pantas doi. Alai hapor seaon nang idok nisi Habakuk, hapor seaon sekalipun. Jadi molo alani godang ni pasu-pasu hitam marulup-olup mamuji Tuhani, sudedo boy mangulahoni, biasa doi. Jalan-jalan ke Eropa misalnya kan, di era medsoson, dungi bikin ma caption, Tuhan itu baik. Wah. Di bawahnya bahagia itu sederhana. Oh, ke Eropa sederhana. Enggak bos, mahal. Tapi Tuhan itu baik. Beberapa minggu ini Tiki Paradion Jamitao udah kuboto manang dia ma algoritma bekerja di TikToki piga-piga video nih halak Batak muncul. Adong mai ketika dapat mobil baru, adong mai sada ina nadilehon amatana tabungan belgahian gudakian tabungan. Backsoundna laguna mau liate Tuhan, mau liate Tuhan. Tuhan itu baik kalau semuanya baik-baik saja di keluargaku. Hera songan ya tong. Mau lo dapotan baik sekali Tuhan. Jadi kalau sebaliknya, apakah Tuhan tidak baik? Biasa do di HKBP daku boto di son amang situan nami. Alahya iba mangula di huta-huta di HKBP secara tradisi biasa do mangalean hamuleateon, itu kan? Hamuleateon. Hamuleateon sian keluarga sida butar boru inang.
sianipar. Ala, ikon di Papua kan ikon di surat doi. Ala, hiau calon pandita di Sadahuta. Ikon surat doi. Ala lulus PNS. Ya nakoni nasida. Tu huria 20.000. Tu punguan ina. Sesungguhnya di dope tiki i. Di sondo dangadong bei. Au tiki uluan di si calon pandita. Tu uluan 5.000 rupiah. Wah. Alai ala dong piga nama besongoni nang pe 5.000 tabu udah jahao nih semangat tiba manjaha pungu sude 20.000 boy mai mangan di kode tersongoni tiki ala berhasil panen ala malum sian parsahiton itu biasa kan hiado adong hamolateon nasahatu huria jinalo do hamolateon sian keluarga siahan ala tumpur tiga-tigana. Ya bagi kamu. Jinalo do hamolateon sian keluarga si Barani. Ala di bagasan parsahiton nasida. Dalam benak kita, di dalam hati kita, entah kita sadar atau tidak, Tuhan itu baik kalau semuanya baik-baik saja, lancar-lancar saja, pangomongan, panen, dan lain sebagainya, bagus, tiga-tiga laku, usaha berkembang, anak berhasil. 20 sada tahun nau pandita, dakya dope hubege, adong hamolateon, alani tumpur, alani rugi, dan lain sebagainya. Boy dosa sahali baik kamu semua. Alai turugati sepatan kirim hamotong nang tuisun. Anggo iso ngagudang be. Adong nakin patungan 5 keluarga sepeda motor. Daga tahin rokku. Patungan mahamu 5 keluarga naik. Ala asal be kami keramik ni gereja kami. Suku-suku namang pandita nami salah do hapur seaon because of karena ini daong dang salah nian alai na biasa-biasa idui. Na fantasi doi, na patuti doi, dangadong na luar biasa siani, dangadong na hebat siani, biasa doi. Alai mulu ruas nih HKBP Tangerang Kota, dang besongoni kalasna, tulang punggung nih distrik Banten on, dang songoni be kalasna tong, ikon boy do marlas niroha, nang pe, moru pangomoan, nang pe di bagasan parsahiton nang pe adong persoalan-persoalan di tengah-tengah di keluarga ikon boy dotong tetap marlas niroha idahamu ma 10 pitui mulu di bahasa Batak atau jauh di naison anggo dong aku ya nakot tahun remaja napa subulung ibu to dope atau jauh jambu kelutuk jambu biji mulu terjemahan naison Gurang doi di hauma, molo di hitaan. Sipata dang disuan itu kan, dang hita manuan kan, alai isi membuat. Hita, ima luar biasa na alam kosmis ini bekerja. Dang tasuan nih, alai molo lewat hita, sian gadu-gadui, tak buat doi, talang doi. Alai anggo remaja na poson dang dialami besongoni. Lau nama nasi datu mall manuhori. Didok di son bere kamu mak dang mar tumbur atau jauh dang mar parbue hau anggur labak do bunga ni hau jetun dang dapot si panganon sian aka hauma bere kamu mak joy rasip aka biru-biru sian balian dang adong bejonggi di bagasan bara 6 hal dari kacamata masyarakat agraris kacamata masyarakat agraris don di Palestina manuraton kacamata masyarakat agraris tiki di huta hita nang pe hamun waeng Tangerang kota kan sian ando hita kan bona posogita sanga do pe hamu mangula di haumatei deba dangbe sian kacamata masyarakat agraris mulu terjadi do songonon kiamat namaon kiamat ekonomi kiamat sosial ay simbol do mologo di barai aha korbo anggona jolo itu kan
Ido namora. Mologodang horbo di barani jabunai. Oh, imana mora di hutai. Mologok pinahan na, imana mora. Mologok ladang na, imana mora. Simbol doi. Alai di dok si Habakuk di son, danga dong sudei, rugi, hancur, semuanya rusak. Waduh. Ahana mana tinggal. Danga dong bena tinggal, asingnya aha. Hidup itu sendiri, nyawa itu sendiri, nafas itu sendiri. Dan tidak ada yang lebih penting daripada napas itu sendiri. Didok si Habakuk, nang pesude masa di bagasan ngoluku, alai anggoau, marulop-olop maau di bagasan Jahoba, imaha porseaon sekalipun amang inang. Di usia niha Kristenota, HKBP yang sebentar lagi 165 tahun. Amang inang, 165 tahun nama usia nih HKBP. Buado hita, buado haporseota. Haporseaon karena dope manang nunga bega be haporseaon sekalipun. Endeni aka ina nakining ina kamis ima ipola ni bagian parjolo sian jami tahun. Dak kubuto na songoni ende muna maksud ido naneng ende hono muna alai macai pas. Lasni roha do gogo Tuhamu. Manang ahape pangujunan roh lasni roha do gogo Tuhamu. Heado ni ende hono tiki di kampus. Dung di ende kamu nakin gabi huingot ende nami di kampus apalagi ala marnuansana do orange do. Ala neng tuso nomor jamita atar huriset do Tangerang Kota on hubereng ahamuna YouTube muna. Dak kuboto minggu na lewati biru do biru. Nuansa biru do hamu. Ungu. Sonari orange. Wah menyala bah. Nang peadong nakin agak silap otik di awal-awali. Alani nuansa munai gabe dang palatusi gabe mantap bah naraku. Alai ende naido, lirik naido narumikot. Manang ahape pangujunan roh, lasni roha, omana ni do ni si Habakuk. Rugi doaun yan, gagal panen doaun yan, danga dong benian status sosialhu, ala ngamago besude pinahan, jonggi, ladang dan lain sebagainya. Alai Tuhan, anggoau do marulupolop do Tuhan di bagasakko. Lasni rohaido gogo tu hamu. Lagu itu terinspirasi dari buku ND 122. Boleh itu, tolong itu kita lihat buku ND. Di bawah kamu ada buku ND munah? Dang be jarang be hamu mampun buku ND. Ngarung be di layar, ngarung di HP, ngagabe borak tiap be ahon. Di belon. Bertobat mah bah. Tabuka jo buku ND 122 amang inang. Sangat pas dengan apa yang dikatakan oleh para ina tadi. Boita endehon buku ND 122 ayat 1 dan 4. Biar kamu lirik nih. Silakan itu. Ayat sada dohor opat tendehon. Ayat 4. Di parbaga debata tuna marsa rohada pasu nagoda imarohana sona.
sude mago au terjarang do mulu marjamita marende alay demi Tangerang Kota on asal masaut sepeda motor nak ini. Tu akan nasarohai di parbaga debata pasu-pasu nagodang marohan. Danga dong anggo nasing ne boy mago Tuhan alai anggo rohai ala di bagasa kodo sonang doau. Buat apa semuanya ini ada? Molo dang boy au saroha dong aku saripe misalnya. Buat apa semuanya ini banyak Tuhan? Molo dang boy au saroha doh iana kokku. Dong aku sahuria, dong aku sapar tahun, marga dan lain sebagainya. Nah beteng dui misalnya gitu. Nah mora dui. Martua dui bana. Tersongon itu kan biasanya kan? Martua dui bah. Tiki marhuba sauri sadahuria, adong marga G. Tarmamora. Akadongan nai jujuk mandokon martua doi bah mamora ibana. Martua doi bah mamora ibana. Dang di boto halaki ngapiga hali dongan naon namora on rotu iba pahbohon arsakna. Ay songono do amang. Nina dongan namora on. Amang inang di bagasan Kristus Yesus Habakuk mau mengatakan saunarion di usia ni hapor seot tanuaingon beriman sekalipun lah kita. Marhapor seaon sekalipun natape rugi sadarion dang laku bengkel adong par bengkel ison ruas nami rogate sepatan lagi-lagi on 70% kurasa kalau nggak salah par bengkel. Tapi mereka mengajarkan satu hal, saya tahu audisi penuh dengan sukacita do audisi. Allah diajar honasida do tuau, taringot tu. Lasni roha. Pakirimo na mangulu. Dang hola nasida marsia ajar sia nau songon panditana, au marsia ajar sia nasida. Biasa-biasa saja hidup ruasku ini pikirku, tapi penuh dengan kegembiraan. Penuh dengan sukacita menjalani hari-harinya. Nang perugi, dang laku, alai didok si Habakuk anggo au marulup-ulup di bagasan Jehovah. Iman yang sekalipun. Nah paduahon amanginang marhadumu antusi berek kamu ma di ayat 10 sia. Debatado hagogookku jala di bahen ibana do patu tu doson ursatini. Ia membuat kakiku seperti kaki rusa menghadapi hidup nuaingon dan adong narumikot sian patni ursaon. Macai api si tutu di tonga-tonga ni portibion natongon gonjang ganjing dan pasti perang harga tiba-tiba naik isena menggunakan solar. Deck slide. Dan karung taboto tiba-tiba naik. Harga tiba-tiba naik dan lain sebagainya plastik penaik itu. Akapar 33 tor sudiro. Karena memang naik, aneh. Di tengah-tengah semua ketidakpastian politik, ekonomi, relasi sosial, naik turun, maceriko situtudo patni ursa. Apa yang mau dikatakan Habakuk dengan kaki rusa ini? Songon dia do huroa patni ursaon amang inang. Heado diberek kamu mungkin atau nanti carilah kalau sempat. Unang holan live song keti di berek kamu inang. Coba jo klik hamu jo di YouTube Ibex guarna. Rusa gunung, rusa bukit, sianido on. Karena di tanah Palestina rusa itu hidup di perbukitan, bebatuan. Dang songon di padang rumput misalnya, di wilayah yang lain. Alai di tanah yang gersang, di perbukitan, Ibex. Rusa gunung. Berek kamu mah songon dia asa boy dapat muna. Aha dolapatan nipat ni ursai menghadapi hidup yang tak pasti. Tak ada yang lebih penting daripada Pak ni ursai na indokon si Habakukon. Apa yang mau dikatakan oleh Habakuk dengan Pak ni ursa? Mengajar hon aha do Pak ni ursa, ketangguhan amang inang.
resiliensi, ketangguhan, nang pemaol rutena, medanna, habitatna, alai Pak Ni Ursai boy menapaki bukit-bukit itu. Menapaki bukit itu. Di Toruna mungkin ada beruang mengejar dia atau singa mengejar dia. Dia naik ke bukit-bukit itu dan kakinya menjejak dengan pasti di bukit-bukit itu. Di batu-batu itu. Resiliensi, daya tahan. Maol do memang portibion, mace susah, panen gagal seperti Habakuk bilang tadi, semuanya itu yang menjadi kebanggaan, harta dan sebagainya hilang tiba-tiba. Oleh sebab itu yang kita butuhkan adalah Patni Ursa. Ketangguhan, kelincahan, mendaki ke tempat-tempat yang tinggi tapi tetap berpijak, tetap grounded ibana, grounded. Patnai tetap ibana berpijak. Melangkah ibana di tengah risiko tapi tetap teguh, stabil. Baru bainona mangalupat. Om Maha Porseao na tangguh amang inang. Lentur, punya daya tahan. Karena apa? Karena dia mengakar pada Tuhan. Ima di ayat 10 walui. Alayang guau marlupolo mau di bagasan Jahoba. Ingat amang inang, Allah melalui Habakuk tidak memberikan kepada kita sayap. Dang sayap dilean. Asa habang hita sian pergumulat tai daun. Tetapi dia memberikan apa? Kaki. Supaya kita bisa berjalan pelan dengan tabah. Supaya kita bisa berjalan pelan-pelan bersama dia yang terus menuntun kita. Nanget-nanget adalah nih. Oke lah, anggo di mingguan mungkin agak rugi. Ale rugi do terus. Daun, Porsea doau. Maruntung doau. Minggu depan. Itu sebabnya pelan-pelan dia berjalan dengan kaki rusanya itu. Urupiau Tuhan. Beresiko do dalano Tuhan. Beresiko do kehidupan namion Tuhan. Alai urupiau mardalan nanget-nanget. Karena Allah yang kita sembah itu, Kristus yang sudah bangkit itu pun berjalan pelan-pelan. Mandongani hita. Damang dainang di bagasan Kristus. Ahado Patni Ursawan nuaeng di hita. Akal budi. Ima Patni Ursata. Akal budi. Tak ada yang lebih penting daripada akal budi. Mulunga segaon, sega masude. Itu kan? Meloro tuh dokter, ada dokter Ison? Biasanya dokter bilang, aduh, jangan banyak pikiran bu. Itu kan? Jangan banyak pikiran pak. Madang banyak pikiran nate. Muru pangomuan. Jabatan dan lain sebagainya, tiba-tiba hilang dan lain sebagainya, pikiran semuanya. Itu sebabnya dokter bilang sebelum dia mengobati dengan obat-obat yang lain, bu, pak, jangan banyak pikiran. Akal budi amang inang. Itu sebabnya Paulus katakan di Rom 10:2, berubahlah oleh pembaruan budimu. Cara melihat hidup ini yang tadinya begitu sepertinya tak ada lagi jalan keluar, nggak mau be, mulu masa songon ayat 10 pituor di hitadang binoto be. Alai didok si Habakuk tu hita. Daong unang tong mamarlup ulup hamu. Nunga dibahen Tuhani Tuhamu Patni Ursa. Kemampuan untuk berpikir, tidak putus asa. Dang mandate. Kan bahasa Batak. Waduh, puasa songona mandate ho. Mulung itu kan mandate. Dang arung be semangat nak. Itu sebabnya kaki rusa ini menjadi sangat penting di kehidupan yang serba tak pasti ini amak inang. Dang naga be fatalis hita mamereng ayat 10 pitui. Nggak masa bisa ngonong kerugian dan sebagainya ngabe. Saguri Tuhani mak dungi modum maibana. Daung. Dia memberikan apa? Patni Ursa. Supaya kita berjalan. Menapaki bukit-bukit kehidupan ini. Yang susah ini. Dengan teguh. Dengan daya tahan. Imana paduahon amang inang. Napatoluhon. Mungkinon. Jarang do di BG Hamura. Adong na mengangkaton. Jala jarang dora tong adong parjamita na mengangkaton. Khusus untuk Tangerang Kota on. Asa saut sinakining musetong.
khusus untuk Tangerang Kota, saya meneliti sebuah kata yang justru tidak dianggap mulu di Bibel. Adong nakin sada, dan tajahabe hatai. Banyak kata ini di Mazmur. Di Habakuk ada 3 kata ini keluar. Tapi kita tidak memberikan perhatian lagi kepada kata ini. Kata hamai? Sela. Bere kamu bindu tului, Bibel muna masing-masing. Tolu hali disi hata sela. Ima di ayat tolu, di ayat sia, doar ayat 10 tolu. Tolu hali kata sela. Di Mazmur banyak ini. Dakiara diangkat donganon di Jamita alai, di ngoluta si Ganupari, di tengah-tengah kota Tangerang yang keras ini, yang serba cepat, serba buru-buru ini, ikondo tak angkat hataon. Di bindu tolu ya manginang, tolu hali kata sela. Di turpuk tahun sahali ma kata sela muncul. Aha dola patani sela. Misterius doon. Menurut beberapa ahli, hampir tak ada yang sepakat arti sebenarnya. Tapi mereka semuanya sepakat bahwa itu artinya berhenti sebentar. Jeda. So satokin. Maradian. Mulu maradian satokin deh kan? Sebentar. Maradian satokin. Amang inang berhenti, jeda, sela adalah momen kecil untuk melambat, untuk berhenti, untuk meresapi, untuk merenungkan apa yang baru terjadi, apa yang baru diucapkan, apa yang baru dinyanyikan. Jadi ala endedo biasanya menggunakan sela, jadi soal semacam titik. Kemudian untuk meresapi kalimat yang ada di atasnya, di Mazmur misalnya. Aku memuji Tuhan dan sebagainya, dungi adong maisi, sela. Artinya berhenti sebentar, resapi apa yang baru kau ucapkan itu, jeda, maradian, satokin, melambat. Sela momen kecil untuk berhenti. Di tengah-tengah kehidupan yang begitu keras di Tangerang ini sebagai penyangga ibu kota, dakuboto sudedo hampir sudedo ra hita dison. Entah kita sadar atau tidak. Lelah do. Luja do kamu? Luja. Betul. Adong na menggunakan kereta pergi ke Jakarta bekerja, amang inang, akadongan. Sepeda motor, mobil, matua di dalan hita di kota Ondangi. Jaraknya hanya 200 meter alai olodo, 30 menit misalnya. Stuck. Loja, burn out, ninaka halak nuaing. Exhausted, penuh dengan kelelahan, penuh dengan kekeringan. Sela amang inang gabe counter culture maun, budaya tandingan. Budaya di tengah-tengah hita nuwaingon begitu cepat, semua serba terburu-buru. Sela neng mandokon, sojo satokin. Maradian jo satokin. Sela neng maneguhan hita melambat dulu sebentar. Perhatikan dulu sekitar. Resapi momen-momen yang ada di sekitar kita. Tahun pengajaran iman di tengah keluarga do 2026 dangi. Wado, adong dope momen jeda, momen sela di jabuta masing-masing. Amang, do inang. Adong dope kebersamaan yang dikhususkan di tengah-tengah keluarga. Bertatap-tatapan, hamu akamanami. Andi gandu terakhir. Secara sadar kamu menatap inata di jabu. Hah? Waduh. Hea dope bereng. Tong dope baga hubah. Atau dak kiabe. Dung di bereng. Song anak keriput ho ina. Ngama tua. Nasi bereng do salilingon. Kapan terakhir amang inang punya momen sela, momen jeda di rumah untuk duduk bersama dengan anak-anak, menatap matanya dan bertanya, apakah harimu baik-baik saja amang, inang?
Kapan terakhir ada momen sela, kita duduk bersama makan, kemudian saling bercerita, hamu akama nami, di son adong na tua-tua nami di song, daku boto umur ni amang, umur sadi amang. Marumur sadia amang. Walu 88. Masya Allah. Hamu aka pemuda, mereka mujo, marga apa mang saat tadi? Aduh. Nah jolo ganteng do amang huwo to. Ala nga matua biate amang te. Amang aha. Bah. Dengan segala keterbatasan ni amang namion, pandita senior namion, rodo dengan semangat beribadah di sini. Dakku boto be persiajaran aha naboy tadapot sian peristiwa nah songonon. Peristiwa kecil na adong di sekitar hita. Karena semuanya serba terburu-buru, lewat begitu saja. Andigan parpudi hita secara sadar melambat. Ima kehidupan tanuaing. Semua memaksa kita serba cepat. Itu kan. Media sosial tai, TikTok munai. Adong nasabar mamereng satu pudi. Itu kan. Song nasobaga do warna ni songketon. Semua orang kemarin emosional dengan omongan mantan wakil presiden Yusuf Kala. Itu kan. Yang hanya dipotong. Tidak dilihat, tidak dicari informasi yang sebenarnya. Apakah betul dia ngomong begitu? Ternyata terbukti bahwa tidak betul. Betapa cepatnya kita sekarang menghakimi. Betapa cepatnya tangan kita itu sekarang. Sebelum diketik itu amang inang, naposo remaja. Sebelum di klik enter atau send. Ambil momen sela, jeda. Waduh, denggando muluhu postingon. Dan ngacik rohana muluhu postingon. Nah murah-murahan hita, tong, do hita. Halak Batak, halak Kristen. Gasa-gasaon di media sosial ini. Itu kan. Senang sekali kita mulu adong perbadaan di situ. Tordoh do hita isi. Ambil momen sela amang inang. Jeda. Ambil sela di rumah. Di tahun pengajaran iman di tengah keluarga. Tahun sela doon. Jeda. Duduk kembali bersama. Andigan. Songon amang na tua-tua namion. Do na tua-tua na asing di son. Kapan amang inang duduk bersama terakhir bercerita tentang kehidupan kepada anak-anak. Nah jolo amang. Itu kan. Tiki hami amang, record doi pabuang tu nasida ala niaha, ala generasi nuaing, generasi alfa ini, atau generasi Z pun. Generasi yang pengennya semua serba cepat, betul nggak? Sehingga sautik mak, butuh ini mak, akhirnya robot nama. Besok mau dikumpulkan malam ini baru dikasih tahu, ala dibotok, boydo, mamanya tinggal apa? Tinggal datang, paket. Tidak ada suara yang lebih nikmat dari suara itu sekarang, bukan? Tintin, paket. Semua serba cepat. Ala ikon talati do yana kota nuaingon untuk melambat. Daong, sabar. Ngasih ga ono olo, boy do pakai hoboy, sabar. Walaupun ada sama kita, bisa kita belikan. Ala ikon diajari do nasida untuk melambat. Bersabar, Marcela. Ada jedanya. Dang sude ikon na di rohamunai saud, ikon dohonon do tunasida. Duduk bersama amang inang, andigan terakhir. Berdoa bersama anggona jolo di son amang pandita naung sangat senior. Anggona jolo di HKBP tradisinya berdoa bersama di rumah. Dengan pakai panduan almanak HKBP, itu kan? Sangat dope na mengalami songoni. Andigan terakhir, rap hudul, dungi manjaha, songon na adong di panduan almanaki. Ayat pagi, ayat malam, itu kan?
dungi berdoa bersama. Udah mau terlambat ini mak, soho, hudul sih. Melambat. Amang inang jangan-jangan. Odo namago sian tonga-tongata umbay namaol hitanuaing marlas ni roha. Selaon yang dianggap tidak penting di Bibel, tidak dibacakan lagi karena dia hanya menjadi tanda. Tanda alai adong suratna, sela. Jangan-jangan sela odo namago sian tonga-tonga ni keluargata, sian tonga-tonga ni dirita, sian tonga-tonga ni huriata, umbay nalam maol hitam marlas ni roha, jalata ukur marlas ni rohai, dengan sinadongan na adong dihita. Jangan-jangan tak butuhkan nuaeng ima sela, macohot, maradian jo satokin. Mengambil nafas dengan sadar, berjalan pelan-pelan sambil memegang tangan anak di taman, di komplek kita itu sambil bercerita. Jangan-jangan itu yang kita butuhkan sekarang. Asa martamba-tamba las niroha. Sadarion mulak ma, tapar siajari mamuse Marcela. Melambat, berjalan pelan, dengan sadar bahwa Tuhan menyertai kita. Jala lasni roha do gogo Tuhamu. Pak ni ursatai ima lasni roha nasiat debata. Tarpasu-pasu masude ulau tadi bagasan Tuhani. Aka martiga-tiga mangomo mak. Aka natongon di kantor naik maka jabatan na. Remaja na poso bulung, sukses ma, sekolahnya, kuliahnya, pekerjaannya, jodohnya, semuanya. Alai molo tungpe dao dope, molo tungpe maol dope dapot. Anggu hita sudah ikut do, marulup ulup marlas niroha di bagasan Tuhani. Amin, martangnya kita. Mauliate situtu rohanami Tuhan. Allah hatam nasahat Tuhami di Huriamon HKBP Tangerang Kota. Marguru marsiajar Hamisian Habakuk. Asa toktong di bagasan lasni roha hami Tuhan. Mandalani akaryari ni ngulunami. Manang ahape namasa. Sekalipun Tuhan godang hamaolon, hapursuhon, pangujunan alai ajari hami toktong marlas niroha. Pasu-pasu mahuriamon, sude parhobasna, sude amang do inang pandita na marhobas dison, sude parhalado, partohonan, non partohonan, nat di bagasan semangat di bagasan las niroha, marhobas di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu nasida saluhutna. Amanami inanami mulutung adong natongon di bagasan parsahiton. Asiroham Tuhan pamalum nasida. Molo adong natongon di bagasan hamaolon urupi nasida Tuhan. Amanami inanami natar paimaima di haroroni hela manang parumain asiroham Tuhan. Tung alusima tung patu duma tunasida. Akan aposo na mangalului karejo, mangalului rokap ni tondi atong Tuhan urupi manasida patu duma asimi rohami di bagasan ngulu nasida. Suang songoni sude tahe ya nakonami naung pinasahamu tuhami urupi hami Tuhan. Lahu pagurang-gudang nasida di bagasan holong ni roha nasiak koi. Asagabe danak nagok las ni roha nasida mandalani nguluna. Sudah tahe aka program, aka sakap nauli nadenggan di tonga-tonga ni huriamon asiroham urupi Tuhan. Homa na mencukupkan sudah kebutuhan. Asa tong mardalan pakubasion di tonga-tonga ni huriamon. Tok-tong mapake huriamon. Gabe habawaran pasu-pasu di distrik Namion, distrik Banten. Suang songoni tu sandok HKBP petahe jala tarlumobi tuduru ni huriami tu lingkungan nami di tonga-tonga ni Bantenon di tonga-tonga ni Bangso Namion bae ma huriamon Tuhan gabe habaoran ni pasu-pasu
Asiro hamdi hami Tuhan. Holan di bagasan Kristus Yesus. Martangi yang hami Tuhan. Amin. Marende hita laos papungu pelian. Dewata
mangiakoma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon lehon na denggan do na sa ulibasa na mauliutus. Hupasaat hami ma siana ni lehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Sahu parhaseak kami pilihanon. Patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutanda hami godang ni si lehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia magoarmu. Saya Roma harajaonmu. Saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakkon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim.